Mae pobl yn aml yn cysylltu olion Rhufeinig ym Prydain hefo canol dinasoedd hanesyddol fel Caer neu Gaerefrog. Felly mi allech chi ddychmygu na fysa cymaint ohonyn nhw mewn ardal wledig fel gogledd orllewin Cymru. Ond mewn gwirionedd, mi oedd yr ymerodraeth Rhufeinig yn benderfynol o ymestyn i rheolaeth lwyr dros ran ddeheuol yr ynys hon. Felly mi adeiladon nhw rwydwaith o ffyrdd a chaerau ar draws Cymru gan gynnwys Eryri. Dyma gair Rhufeinig ategol Tomen y Mur ger Trawsfynydd, sy'n sefyll ar gyffor pedair ffordd Rhufeinig sy'n mynd i gyfeiriad Capel Curig, Bryn Cur, Dolgella a Llanuwchlyn heddiw. Mi fedrwch chi weld yn glir waliau yr hen gair Rhufeinig. Gallwch weld hefyd gweddillion a castell mwnt o'r canol oesoedd yn y canol. Mae yna hefyd olion o faes pred, baddondi ac amphitheatr.